Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sobat second option. Alhamdulillah kita bisa berjumpa kembali dalam tema perawatan sepeda ya, atau pendeteksian beberapa problem yang umum terjadi di sepeda, kemudian kita coba cari solusinya gitu berarti. Semoga teman dalam kondisi baik, dalam kemudahan, dalam kelancaran. Tentu kita berjumpa atas izin Allah. Semoga setiap apa yang kita jalani hari ini, termasuk teman-teman menonton video ini, semoga membawa manfaat ya, dan menghindarkan kita dari kelulusan. Ya, kali ini ada tema untuk sepeda X pemakaian atau memang sudah terpakai sekian waktu, kisaran setengah tahun sampai 1 tahunan biasanya sudah mulai timbul masalah. Nah, ini seputar hub rehab. Problemnya seperti ini sekarang. Jika kita putar seperti ini, normal, tidak ada masalah teman-teman, tidak ada getaran, tidak ada yang aneh, normal-normal saja, ini normal. Tapi ketika kita mulai berikan tekanan, ada noise, ada suara tek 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 kayak gitu ya teman-teman. Seperti itu kurang lebih teman-teman. Coba untuk lebih jelasnya kita pindah ke sebelah sisi kanan ya. Seperti ini. Kita coba detail suaranya ya teman-teman. Seperti itu kurang lebih suaranya, dan ketika berbunyi itu lumayan getaran terasa. Seperti itu kurang lebih. Terdengar teman-teman? Kita ulangi lagi ya. Nah, seperti itu. Nanti kita coba cek, kita coba cari tahu. Ini kebetulan unit yang ini adalah masih sederhana ya, United Manasa 40, masih sederhana sekali, masih peler biasa dan belum ada seal. Nanti kita coba bongkar, kita coba cari tahu. Jika problemnya di peler di atau bearing konvensionalnya ya, di freewheelnya ini yang titik-titik ini, atau di peler yang di as yang ketemu consnya ya, atau nut penghubungnya di GR ini ya. Nanti kita coba bongkar, kita coba cari tahu. Nanti penyakitnya di mana kita akan detailkan, kemudian penyembuhannya bagaimana. Apakah harus ganti atau masih bisa di repair atau diperbaiki. Yang sederhana kita coba rilis dulu dari mekanisme rantainya dulu ya teman-teman. Kita pastikan jika berputar tanpa sambungan seperti apa. Oke, langsung kita cek. Oke, kita simulasikan tanpa gear. Mulus ya teman-teman. Coba kita dengarkan lagi. Aman? Tidak ada masalah? Oke, lanjut kita bongkar roda belakangnya. Ya, ini dia wheelsetnya teman-teman. Kita coba bongkar. Dan kita coba cek seperti ini kurang lebih. Ada yang kurang sesuai ya teman-teman, seperti ini. Ternyata si sprocket ini goyang ya teman-teman, seperti ini. Dan ini kita putuskan ini tidak normal, semestinya tidak seperti ini. Walaupun unit ini bisa dibilang pemakaiannya masih sangat rendah ya, tapi untuk yang mekanisme seperti ini tidak normal. Kenapa? Kita compare dengan wheelset yang lain yang kebetulan sejenis, sepeda unit yang lain yang kebetulan sejenis, persis konstruksinya, tipenya juga sama. Ini ada goyangan tapi tidak seperti yang tadi, seperti ini. Yap, itu ya teman-teman. Ternyata ini teman-teman, kita menemukan lock ring yang di dalam ini ternyata tidak terpasang dengan kekencangan yang semestinya teman-teman. Nah, ini benar teman-teman, si ring dalamnya ini ternyata sedang tidak kencang atau tidak
semestinya seperti ini. Nah, ini tentu bukan kesalahan pemakaian ya, tapi ini adalah kekurangan di proses assemblingnya. Bisa jadi ya kekurangan di jenis atau mekanisme ini ya, yang ini no brand ya. Oke, jika kita menemukan seperti ini, kita coba kencangkan, kita coba setting kencang, namun ternyata masih ada ya, masih ada goyangannya seperti ini. Nah, kita khawatir ini pelor atau gotri atau steel ballnya dia ada yang apakah pecah kemudian hilang atau berkurang ya, ada yang keluar dari tempatnya. Jadi nanti kita bongkar terlebih dahulu, kemudian kita siapkan steel ballnya dan grease untuk kita bisa isi ulang. Yap, kita mulai ya teman-teman. Kita coba bongkar ini si set freewheelnya ini. Ini model yang kaset ya, jadi ada kuncian yang di luar, baru nanti kita buka yang di dalam. Ini pertama kita bongkar si as QR-nya ini ya. Kemudian alat-alatnya apa aja? Ini yang kita siapin ya, ada grease nanti untuk pemasangan si gotri atau pelor atau steel ballnya ini ya. Nanti kita siapkan ukuran 1/8 inch. Oke, kemudian ada kunci untuk bongkar pasangnya, ada kunci sprocketnya. Ini bisa pakai paku atau ujung obeng ketok, nanti kalau terpaksa kita buka secara teknis nggak bisa ya, kita coba metode yang lain. Kemudian ada kita siapin tempat untuk cuci dalamannya si sprocket ya, nanti dalamannya si freewheel sama bensin, nanti kebutuhan sedikit aja untuk bersih-bersih. Yuk kita mulai. Yang pertama kita bongkar si as quick release-nya ya, seperti ini. Dan ada per kecilnya jangan sampai hilang, kita tarik keluar. Nah, ini kita masukin lagi. Arahnya nanti jika pemasangan jangan kebalik ya teman-teman, jangan begini ya, tapi begini. Tujuannya apa? Ini ujungnya adalah untuk di selongsongnya as ini ya, itu. Kemudian sisi ulir yang per yang besarnya ini masuk ke nutnya seperti ini. Oke, kita kembalikan agar nggak hilang. Oke, simpan di tempat. Yap, ini kita masukkan kunci pembukaannya, kemudian kita buka dengan kunci Inggris atau kunci batang kunci sok juga bisa, tapi masuk yang sini ya. Yap, akhirnya berhasil. Ini dia, satu setnya sudah terlepas ya teman-teman. Yap, ini dia sprocketnya teman-teman. Saatnya kita bongkar. Berhubung ini ada dua locking ya teman-teman. Ada locking yang di luar ini untuk kaset susunan si gear-gear ini, sama lock yang di dalam. Jadi kalau kita mau buka yang di dalam, kita harus buka ini dulu. Oke, kita coba cari cara dulu. Oke, ini bongkarnya lumayan kesulitan teman-teman. Jadi ini kuncinya tidak ada yang pas untuk yang lock ring yang luar ini. Maka selanjutnya kita coba bikin lubang di sini untuk menggeser ya. Oke, kita coba bor dulu. Oke, ini kita bor untuk membuat lubang tempat nanti kita beri tekanan ya untuk membuka ring ini ya. Sampai kira-kira cukup untuk melakukan pemutaran ya. Ini kita coba tes.
Oke. Oke ya teman-teman. Tapi tidak selalu konstruksinya seperti ini ya teman-teman. Kalau yang langsung tidak ada lock ringnya seperti ini, atau ada lock ringnya yang paling luar ini yang kuncinya standar, mungkin masih bisa dilakukan dengan cara yang sesuai, menggunakan tools yang sesuai. Ini cara alternatif jika tidak tersedia kuncinya. Yap. Kita lanjutkan membukanya. Oke, ini dia. Oke, masangannya ada patokannya pasti ya. Nah seperti ini teman-teman, ada area penandanya nih, ada area yang lurus seperti ini ketemu area yang lurus di bagian atasnya. Nah seperti ini ya. Kalau tergeser atau tertukar nggak bisa ya teman-teman. Itu ini kan ada turun seperti ini. Nah ini kalau nggak mau apa berarti kurang pas posisinya. Nanti cari pokayukinya di sini seperti ini. Yep. Dapat seperti ini, baru nanti dikunci kembali. Oke, kita bongkar. Ini dia satu set si keset ya teman-teman. Ini dia mekanisme si ratchetnya atau si free wheelnya ya. Nah, kita coba bongkar. Sebenarnya untuk unit ini tidak begitu kotor ya, sebenarnya sangat terawat. Cuman ketika ada kondisi yang tidak normal seperti ini, berarti memang kualitas produknya atau ketahanan pakainya memang tergolong rendah ya teman-teman. Ya sekali lagi tidak merujuk ke ini brand tertentu, tapi memang kita bisa simpulkan konstruksi atau part yang item no brand seperti ini punya lifetime yang jauh lebih rendah dibanding yang branded. Tentu ada harganya, ada rupanya atau ketahanannya, tapi kita cari titik temunya tentunya, titik margin harga yang masih terjangkau, namun kebutuhan ketahanannya pun juga masih sesuai. Oke, ini kita coba bersihkan sedikit-sedikit bagian luarnya. Oke, lalu kita mulai bongkar ya teman-teman. Ini ya, kita pakai alat bantu seperti ini. Pakai ini ring yang kecil ini, bongkarnya yang ditelan ini berlawanan dari ulir yang biasa ya, atau ulir kiri ya teman-teman. Jadi ini kalau mau bongkar diputar ke arah jarum jam. Nah seperti ini. Ini ya, kalau mengencangin nanti kebalikannya, berlawanan arah jam. Seperti itu teman-teman. Oke, ini sudah terbuka karena sebelumnya ini memang kita temukan dalam posisi tidak kencang ya teman-teman, atau kekencangannya kurang. Oke, nah kita perhatikan di sini bekas sentuhan di sini masih sangat minor teman-teman. Warnanya masih warna coklat steelnya ya, belum kausan yang tinggi, dan tidak ada tampak cacat luka-luka bekas pelor pecah atau sejenisnya ya. Oke, ini masih sangat bagus. Kemudian kita lihat di sini jumlah pelornya masih utuh teman, tidak ada kekurangan ya, tidak ada yang hilang. Kita keluarkan. Oke, coba kita cek di sini, kontur dalamnya pun juga masih bersih teman-teman, masih minor pemakaiannya, belum ada goresan atau bekas keausan ya. Oke, sekarang kita cek di sisi sebaliknya teman. Kalau ini kita buka, mungkin besar si pelornya akan biar ya teman-teman. Nanti kita coba cek lagi, kemudian kita coba rangkai lagi apakah kurang atau tidak pelor yang ada di sini. Yap. Kita coba tampung di sini.
Yap, seperti ini ya teman-teman. Kita cek dulu permukaannya. Ada tampak serpihan-serpihan teman-teman seperti ini. Kelihatan nggak teman-teman? Oh, ini ada tampak serpihan teman-teman. Apakah ada pelor yang rusak atau tidak, nanti kita coba cek lagi ya. Yuk, kita bersihkan dulu. Oke, kalau dari permukaannya ya teman-teman, ini masih sangat minor juga pemakaian seperti ini. Masih sangat utuh, bersih teman-teman. Tidak ada tampak keausan yang signifikan ya. Kelihatan nggak teman-teman? Yang di sini area ball tracknya atau tempat menggelindingnya si bola-bola baja atau steel ball atau gotrinya ya, masih aman. Berarti yang akan kita lakukan ini teman-teman, jadi di setiap rewheel ada dilengkapi dengan ring-ring ini teman-teman. Nah, kalau terjadi kekocakan tadi, maka kita coba rilis satu atau dua dari ring ini agar posisinya ketika diisi dengan ring lawannya ini seperti ini. Nah, dia menghasilkan jarak yang lebih rapat gitu ya. Jadi kita coba rilis atau kurangin satu ring tadi atau spacer. Ini ketika dikencangkan, nah dia kan terhenti di jarak spacer ini ya. Itu caranya. Ukuran detailnya kita bisa ukur pakai sigmat atau vernier caliper, tapi untuk kasus ini kita tidak perlu serumit itu. Kita langsung coba tes saja. Kita rilis satu ring, kemudian kita rakit kembali, nanti hasilnya bagaimana gitu ya. Ring ini ada 3 ya teman-teman, standarnya ada 3. Kita coba ukur ya, tebalnya berapa ya. Oke, yang pertama ini tebalnya 0,48 atau hampir 0,5 ya, 0,5 mili. Yang ini 0,1 mili, ini 0,2 mili. Kita coba kurangi yang 0,2 ya, karena lihat oblaknya atau kocaknya itu lumayan gede, jadi kita rilis yang 0,2 mili. Ini kemungkinan memang, kalau menurut saya memang sengaja disediakan oleh pabrikannya untuk kebutuhan setting seperti ini ya teman-teman, jadi lifetime-nya bisa lebih panjang. Tapi jika teman-teman ada mengetahui fungsinya yang lebih tepatnya bagaimana, silahkan komen di bawah ya. Oke, kita lanjut sekarang perakitan dengan mengurangi satu ring yang 0,2 mili.
Oke, ini sudah kita isi kembali ya teman-teman. Kita kurangin ring yang tebal 0,1 ya teman-teman. Oke, 0,1 atau 0,2 ya tadi teman-teman. Oke, sekilas ini sudah cukup teman-teman, sudah tidak ada goyangan. Kita coba kencangkan ya. Pengencangannya berlawanan jarum jam seperti ini. Oke. Ternyata terlalu kencang teman-teman. Berarti kita rilis ring yang lebih tipis tadi. Seperti ini. Terlalu kencang teman-teman. Yap, kita ambil ring yang satunya. Yap, ini tadi ring yang tipisnya. Yang tipisnya tadi adalah, oh ini yang 0,1 ya teman-teman. Jadi kita kembalikan yang 0,2 nya ya. Yap. Oke, ring sudah kita tukar dan kita pasang kembali. Nah, ini bagus teman-teman, ringan, loncat ya, kemudian tidak ada kocak ya. Oke, lanjut kita isi secara total. Yap, drill udah selesai, kita setting dan kita isi lagi ke rodanya. Adisan, ambilin rodanya Adisan. Yap. Oke, terima kasih. Kita lapisin grease dulu sedikit ya, agar tidak karat ya teman-teman. Yap. Jika ini cap plastiknya ini ada kelonggaran, bisa dikasih sesuatu dulu agar bisa lebih rigid ya teman-teman, bisa dilengkungkan atau hal yang lain ya. Ini biasanya ada kendor kalau udah pemakaian lama ya, tapi tidak masalah. Ini tujuannya cuma mengurangi splash, percikan oli atau pelindung ketika rantai itu lompat ke arah di sela gear terhadap jeruji ya, gitu aja. Yap, pasangkan kembali seperti ini. Yup, lalu kita pakai kunci shock sprocketnya seperti ini. Yuk. Maaf, kita kencangkan kembali. Sep, sep. Sudah cukup. Yap, yap. Ini setelah terpasang kita cek lagi. Ada sedikit goyangan, tapi ini memang clearance yang dibutuhkan ya, agar tidak terlalu sesak ya. Oke. Karena jika terlalu sesak atau ini tidak loncer ya, nanti yang terjadi adalah chain slap ya, rantainya kendor ke depan dan itu bahaya. Oke, kita sekarang lanjut tes pasang di unit sepedanya, lalu kita coba masalahnya masih ada atau tidak. Ya teman-teman, sudah terpasang, kita tes ya hasilnya seperti apa ya. Oke, dari sisi sebelah kiri sudah tidak terdengar dan tidak muncul suara-suara aneh lagi. Kita cek dari sebelah sisi kanan ya. Ya, ini dia. Kalau dari sisi sebelah kanan, kita tes. Oke, udah normal ya teman-teman.
berhasil. Semoga bermanfaat buat teman-teman. Sampai jumpa di next video. Mohon maaf jika videonya panjang. Mohon maaf jika ada kekurangan, kesalahan. Jika teman-teman ada metode yang lebih sesuai atau lebih cepat untuk dilakukan, silahkan komentar ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.